Yaꞈ nyi เดือน 10 lehˬ ve Saturday awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu bon a ceh maꞈ kiˬ g'aˇ tuˬ leh nyi suh record te chehˇ shaw. Yaꞈ nyi Saturday hpehꞈ sheˍ leh, mvuhˇ htehˇ ve Sunday yaˇ. Hk'e ve, yaꞈ nyi ve bon maˍ tuˬ awˬ, oˇ ve Sabbath day k'oˆ sheˍ. Yuˇdaꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh Sabbath day k'oˆ ve shiˉ nyi k'oˆ sheˍ. Oˇ ve awˬ lawn, oˇ ve bon a ceh maꞈ kiˬ g'aˇ te leh, suh, oˇ ve be ready te chehˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e ve Liꞈ hpu a ceh go back te shaˍ leh Liꞈ hpu lehˇ lehˇ hu a, Liꞈ hpu lehˇ lehˇ hu a bawˬ, oˇ ve hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ cawˇ sheˍ mehˍ. Hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ leh, hk'e ve awˬ piˍ awˬ 39 k'oˆ leh awˬ suhˍ bawˬ 13 k'oˆ, hk'e ve total ve hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Liꞈ hpu a yiˆ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ foundation hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, foundation awˬ hkiˬ peˍ htaꞈ leh chi chi lo Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ve sheˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ sheˍ hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ a nyi aꞈ pehꞈ la sheˍ mehˍ. A nyi g'awˬ leh na yuˬ leh henˇ cawˇ sheˍ G'uiˬsha Liꞈ hpu hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Hk'e ve Liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo g'awˬ ngaw shaˍ leh Liꞈ hpu bon maˍ sheˍ liˇ awˬ hk'aw lo oˉ k'aw teˇ tawn g'awˬ ngaw leh, ve hkawˇ k'oˆ laˬ naˍ, bon maˍ sheˍ liˇ awˬ leh leh nyiˇ ma awˬ hk'aw lo, bon maˍ sheˍ liˇ leh awˬ leh leh nyiˇ ma leh, Deuteronomy k'oˆ sheˍ, Deuteronomy k'oˆ sheˍ bon maˍ sheˍ liˇ yaˇ leh, chapter 4 verse 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, Ngaˬ nyi heˆ haꞈ k'oˆ a, ngaˬ nyi heˆ haꞈ k'oˆ viˉ laˬ piˇ sheˍ tawˇ teˇ hpaˍ haꞈ nyi heˆ awˬ liˇ maˇ g'a kawˆ keu htehˍ piˇ. Kawꞈ yuˬ tawˆ sheˍ liˇ maˇ g'a te. Ngaˬ nawˬ haꞈ piˇ laˬ piˇ sheˍ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ haꞈ na yuˬ-oˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn liˇ daꞈ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ tawn teˇ tawn lawˬ leh, yawˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha a nyi haꞈ Liꞈ hpu pehꞈ laˬ sheˍ mehˍ, hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ pehꞈ laˬ sheˍ. Hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo ka naˉ nu ka naˉ nehˬ liˇ maˇ sheˍ leh, hk'e ve mvuhˇ ve haꞈ a nyi g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ cawˇ ve, a yiˇ maˇ yuˬ shawˍ hk'a yuˬ hk'a sheˍ awˬ ceuˬ taˇ te ceˇ. Lehˬ k'o maˇ lawˇ teˇ chaw ve a nyi awˬ suhˍ yuˬ ke sheˍ liˇ taˇ te k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha a nyi awˬ g'awˇ nyi pehꞈ laˬ sheˍ, G'uiˬsha a nyi tawˇ hkawˇ pehꞈ laˬ sheˍ lawˬ lehˬ. Hk'e G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ chi awˬ hk'aw lo hk'a bon laˬ sheˍ leh leh ve haꞈ a nyi g'awˬ leh na yuˬ cawˇ sheˍ lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ. Awˬ suhˍ liˇ taˇ yuˬ ke mehˍ. Taˇ bawˆ ke ce awˬ suhˍ liˇ leh awˬ piˍ cawˬ laˬ sheˍ liˇ maˇ dawˇ cawˇ ve, ve a yiˇ maˇ yuˬ leh ve yuˬ hk'a sheˍ liˇ taˇ te. Hkawehˇ cawˬ laˬ liˇ hk'e a, G'uiˬsha yawˇ pehꞈ laˬ sheˍ gift, laˇ shawˍ pehꞈ laˬ sheˍ chi ve haꞈ hkeh nehˬ yehˇ k'ai k'oˆ sheˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ lehˬ. Hk'e ve G'uiˬsha Liꞈ hpu pehꞈ laˬ sheˍ gift, laˇ shawˍ pehꞈ laˬ sheˍ daꞈ jaˇ mehˍ. Awˬ nuˇ Liꞈ hpu teˇ maˇ kawˆ g'awˬ ngaw shaˍ leh, Awˬ kaoˍ piˇ liꞈ nyiˇ ma, Awˬ kaoˍ piˇ liꞈ nyiˇ ma leh ve ka naˉ nehˬ shehˍ leh awˬ hk'aw lo bon laˬ sheˍ teˇ maˇ teˇ tawn g'awˬ ngaw gaˇ leh, Awˬ kaoˍ piˇ nyiˇ ma shehˍ leh awˬ hk'aw lo nyiˇ ma, nyiˇ ma leh nyiˇ ma awˬ hk'aw g'awˬ shaˍ. Ka naˉ nu nyiˇ ma leh ka naˉ nehˬ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo leh, suhˍ nyi teˇ nyi awˬ gaˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ lehˬ, yawˇ hk'a te tuˬ cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ leh leh ve haꞈ te hpanˍ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha awˬ lehˬ suhˍ nyi teˇ nyi haꞈ awˬ bon naꞈ viˉ leh awˬ nyi oˇ ve haꞈ daꞈ kehˬ viˉ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ lawn ve, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ leh leh ve haꞈ te hpanˍ peuˬ leh g'a jehˇ laꞈ sheˍ pa taw yaˇ oˬ. Awˬ kaoˍ piˇ liꞈ awˬ hk'aw lo nyiˇ ma tehꞈ nyiˇ ma tehꞈ shehˍ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˇ hpanˍ miˇ hpanˍ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, teˇ nyi a htoꞈ paˍ, nyiˇ nyi a htoꞈ paˍ, shehˍ nyi a htoꞈ paˍ leh, suhˍ nyi teˇ nyi gaˇ leh yawˇ shaw hpanˍ piˇ leh, suhˍ nyi teˇ nyi haꞈ yawˇ G'uiˬsha yawˇ g'aˇ jehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ mehˍ. G'aˇ jehˇ sheˍ k'oˆ sheˍ g'awˬ, awˬ nuˇ ve awˬ nyi awˬ maˇ jaˇ leh kanˉ te sheˍ leh, teˇ nyi, shiˍ poˆ teˇ nyi te shiˍ poˆ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo, a nyi kaꞈ maˇ jaˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, miˇ miˇ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ hpawˇ ke g'a tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ sha miˇ sha tuˬ haˉ ceh te sheˍ te sheˍ pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha liˇ nyi ma mi sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ leh, ve kanˉ naꞈ chehˇ yaˇ pa taw leh leh, hk'e maˇ hk'oˆ suhˍ nyi teˇ nyi gaˇ leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ yawˇ ve ha k'aˉ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ nyi teˇ nyi pehꞈ la sheˍ. Awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ lehˬ nyi heh shaoˇ mehˍ. Shaoˇ leh, yehˬ lo chehˇ laˬ k'oˆ sheˍ laˇ. Shaoˇ leh ve g'aˇ jehˇ k'oˆ sheˍ, g'aˇ jehˇ leh yawˇ geh k'ai leh, ve a kuˬ piˇ, a kuˬ piˇ k'oˆ sheˍ, yawˇ yanˇ sheˍ te shiˉ nyi chi ve haꞈ, honor leh holy hpehꞈ ve pa taw leh, holy hpehꞈ ve pa taw leh yawˇ ve taˍ yawˇ yanˇ, yawˇ awˬ nyi nyi chi ve haꞈ nyi heh awˬ bon naˆ lawˬ leh k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu awˬ kaoˇ piˇ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ a nyi g'a mawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ lehˬ, oˇ ve yaꞈ nyi ve Sabbath day k'oˆ sheˍ awˬ lawn haꞈ nyi ve dawˇ ngawˬ ve lehˬ, hk'e ve a shu le awˬ lawn nyi chi bon laꞈ sheˍ. Awˬ kaoˇ piˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, awˬ kaoˇ piˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha mehˍ. G'uiˬsha yawˇ bon leh suhˍ nyi teˇ nyi a nyi haꞈ g'aˇ jehˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ a nyi haꞈ k'oˆ a laꞈ piˇ sheˍ yaˇ lehˬ, yawˇ a nyi haꞈ k'oˆ a laꞈ piˇ sheˍ yaˇ. Awˬ nuˇ ve G'uiˬsha yawˇ pehꞈ laꞈ sheˍ, shiˍ poˆ teˇ nyi te shiˍ poˆ hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ sheˍ, kanˉ te sheˍ awˬ ceuˬ te loˬ leh k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ suhˍ nyi teˇ nyi g'awˬ yawˇ haꞈ pehꞈ a, yawˇ geh k'ai a kuˬ piˇ, yawˇ awˬ bon naˆ lawˬ, nyi heh dawˇ sha gaˇ sha pehꞈ lawˬ leh k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha promise te laꞈ sheˍ yaˇ lehˬ, ka tiꞈ te laꞈ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha oˬ lehˬ yawˇ nehˇ hpawˇ heˍ sheˍ yaˇ, a nyi awˬ maˇ hpawˇ chehˇ sheˍ. A nyi awˬ hkawˇ teˇ nyi te leh hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo a nyi shaw g'a ve sheˍ yaˇ. Suhˍ nyi teˇ nyi G'uiˬsha yawˇ pehꞈ g'aˇ jehˇ yawˇ geh la leh, a kuˬ piˇ taˍ nyi yawˇ yaˇ leh k'oˆ sheˍ. A nyi maˇ ha k'aˉ laˇ G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha a nyi haꞈ pehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun liˇ hkeh yaˇ-oˬ, nawˬ g'awˬ kawˇ pun hk'e teˇ pun G'uiˬsha yawˇ pehꞈ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha yaˇ nyi pehꞈ maˇ jaˇ mehˍ. Yawˇ a ceh leh yuˇ hkawˇ sheˍ mehˍ. Yawˇ a ceh leh kawˆ tanˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e ve G'uiˬsha haꞈ dawˇ ngawˬ ve pehꞈ maˇ jaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha haꞈ yawˇ yanˇ cawˬ lawˬ lehˬ, mvuhˇ naw awˬ pa yaˇ-oˬ, a nyi a k'oˆ a chehˇ sheˍ Liꞈ hpu chi awˬ tawn awˬ hk'aw lo, a shu leh maˇ k'oˆ G'uiˬsha haꞈ shiˉ nyi awˬ hk'aw lo taˍ nyi yawˇ yanˇ ve awˬ bon naˆ ve sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, awˬ bon naˆ sheˍ k'oˆ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ ve awˬ na teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon naˆ sheˍ maˇ heˆ gaˇ laˇ lehˬ, awˬ bon naˆ sheˍ maˇ heˆ gaˇ. Awˬ bon naˆ sheˍ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ maˇ na maˇ gawˬ, awˬ bon hk'e neˉ geh g'a sheˍ. Hoˉ yehˬ lo paˍ maˇ cawˬ, yehˬ hk'aw paˍ maˇ cawˬ, drug maˇ caˇ maˇ caˇ lehˬ, ve geh maˇ te, awˬ yuˬ awˬ pa a kuˬ hk'awꞈ na sheˍ maˇ cawˬ lehˬ, yehˬ hpawˇ hk'e neˉ geh g'a, miˬ hpawˇ hk'e neˉ geh g'a, teˇ nyi piˇ teˇ nyi hpanˍ k'ai sheˍ awˬ ceuˬ, kanˉ te liˇ shu maˇ g'a tawˆ e sheˍ lehˬ, awˬ hk'oˆ a liˇ promotion pehꞈ sheˍ, nyi teˇ hkiˬ sheˍ lehˬ, yehˬ kaꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ cawˬ sheˍ uˇ ve mehˍ. A ve na teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ awˬ lawn ve, nawˬ shiˉ nyi haꞈ taˍ yawˇ yanˇ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon k'awꞈ naˆ sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naˆ sheˍ k'oˆ sheˍ, a ve na teˇ hpaˍ awˬ Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leh awˬ leh dawˇ sheˍ maˇ heˆ awˬ mehˍ. A meh a nyi awˬ hk'oˆ a lo le G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ yaˇ awˬ mehˍ. A nyi Laˇ huˍ yaˇ lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ le maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi htaꞈ lo chaw hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ le chi ve htaꞈ lo G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ shiˉ nyi teˇ nyi haꞈ a shu leh maˇ k'oˆ taˍ yawˇ yanˇ sheˍ, shaˍ tiꞈ hk'e neˉ taˍ sheˍ, g'aˇ hk'e neˉ jehˇ leh yawˇ a kuˬ piˇ teˇ hpaˍ ve a htoꞈ chaw leh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon hk'e neˉ naˆ ve sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw leh dawˇ sheˍ leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ mehˍ. A meh a nyi awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ. G'a caˇ g'a dawˬ sheˍ, chehˇ sha miˇ sha sheˍ lehˬ, family problem maˇ cawˬ sheˍ lehˬ, health problem maˇ cawˬ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ bon naˆ sheˍ sheˍ leh a nyi g'a sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ k'oˆ a sheˍ, nyi ehˉ shaw heˍ loˬ teˇ nyi te leh hkawˇ nyi teˇ nyi yawˇ haꞈ pehˍ k'oˆ sheˍ. Only one day lehˬ, one day to put aside k'oˆ sheˍ mehˍ. Teˇ nyi leh mehˍ, nawˬ nyi ehˉ hk'e neˉ shaˍ tiꞈ taˍ leh ve yehˇ k'oˆ sheˍ. Yawˇ haꞈ dawˇ nawˇ lehˬ, yawˇ yanˇ awˬ nyi sheˍ lehˬ daꞈ kehˬ sheˍ, awˬ nyi hpehꞈ sheˍ yoˬ k'oˆ lehˬ, awˬ nyi hpehꞈ ve ce. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ca leh ngawˬ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha sheh tawˆ sheˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ miˇ leh awˬ miˇ leh shiˍ ve leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, paˇ ha cawˇ yaˇ yaˇ k'o kaˬ lo, teˇ pawˆ pawˆ ve aꞈ kaˉ maˇ g'a dawˇ, teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ maˇ g'a caˇ, teˇ pawˆ pawˆ ve chi hkeh g'uˇ hkeh hpehꞈ ve htawˇ laiˉ ceuˬ paˇ ha cawˇ sheˍ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo a nyi sheˍ g'a shiˍ sheˍ. Gaˬ e teˇ yanˇ htaˇ, shehˇ de awˬ hk'aw lo gaˬ e teˇ yanˇ htaˇ, iˉ hehˉ awˬ maˇ g'a caˇ, shaˍ maˇ g'a caˇ, miˇ sheˍ, iˉ hehˉ deˇ sheˍ Moˉseˍ htaꞈ maˇ loˆ chehˇ chehˇ ve, awˬ ceuˬ g'a te liˇ shaˍ g'a caˇ chehˇ sheˍ aꞈ, lehˬ aꞈ kaˉ g'a dawˇ chehˇ sheˍ aꞈ, Moˉseˍ shiˍ ve tawˇ leh choˬ gaˇ leh teˇ shaˍ maˇ caˇ awˬ maˇ g'a caˇ lehˬ, oˇ ve g'a naˬ sheˍ leh k'oˆ leh Moˉseˍ deˇ sheˍ leh Moˉseˍ G'uiˬsha geh lawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˍnaˆ hkaoˍmonˇ mvuhˇ naw ma lo cheˇ yaꞈ ve chi mehˍ. Awˬ awˬ pon lehˬ, hk'e shaˍ awˬ pon awˬ ngaˇ dawˇ cheˇ yaꞈ ve sheˍ leh k'oˆ ve shehˇ de awˬ hk'aw lo mvuhˇ hpiˇ ve lehˬ, dawˇ diˇ dawˇ diˇ cheˇ yaꞈ ve ce. Ve, hk'e ve teˇ nyi pon teˇ nyi leh g'awˇ ve ce mehˍ. Siˉ nyi ve, shiˍ puˉ teˇ nyi awˬ pon, teˇ nyi awˬ pon leh caˇ lawˇ leh g'awˇ ve ce. Shiˍ puˉ nyi nyi awˬ pon, shiˍ puˉ nyi nyi awˬ pon leh g'awˇ sheˍ, shehˍ nyi lehˬ shehˍ nyi awˬ pon leh awˇ nyi, awˇ nyi awˬ pon leh g'awˇ sheˍ, ngaˇ nyi ngaˇ nyi awˬ pon leh g'awˇ sheˍ, hkawˇ nyi gaˇ ve a htoꞈ te le g'uˇ ve, hkawˇ nyi gaˇ ve nyi nyi awˬ pon g'awˇ ve sheˍ ce. Lehˬ, Saturday gaˇ ve Sunday awˬ pon liˇ kaꞈ g'awˇ mehˍ k'oˆ ve ce lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve ce. Hk'e ve double mehˍ lehˬ, a htoꞈ te leh nyi nyi awˬ pon g'awˇ le. Oˇ htaˇ lo a siˉ nyi gaˇ ve kanˍ maˇ te sheˍ lehˬ, shaˉ oˇ sheˍ, G'uiˬsha a kuˬ piˇ sheˍ lehˬ, oˇ ve hpehꞈ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ maˍ laˬ shaw. Siˉ nyi kanˍ maˇ te ve tuˬ, siˉ nyi choˬ k'ai oˇ k'ai maˇ g'a te ve tuˬ, g'a jehˇ ve tuˬ awˬ pon, oˇ ve hpehꞈ sheˍ lehˬ, chi pa taw, siˉ nyi Saturday gaˇ ve nyi nyi awˬ pon lo g'awˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, siˉ nyi k'oˆ sheˍ g'awˬ, nawˬ taˍ yawˇ yanˇ sheˍ lehˬ, honor g'a hpehꞈ yaˇ awˬ lawn ve holy hpehꞈ yaˇ pa taw lehˬ, kanˍ maˇ cawˬ ve, emergency maˇ cawˬ ve, teˇ kaˬ liˇ maˇ g'a jehˇ k'oˆ ce liꞈ hpu hk'aw cawˬ haw lehˬ, emergency maˇ cawˬ ve, yehˬ hk'aw chehˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai liꞈ hpu g'awˬ, family gather te leh, G'uiˬsha awˬ lawn k'oˆ daꞈ g'awˇ leh, teˇ shiˍ maˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naˉ laꞈ sheh dawˇ leh bon lawˬ, G'uiˬsha chiˇ aꞈ lehˬ oˇ hk'e te k'oˆ shaw. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ pawˆ pawˆ ve Sunday liˇ emergency cawˬ sheˍ lehˬ, chaw naˇ naˇ la lehˬ, paˇ cawˇ la, chi hk'e oˇ hk'e cawˇ la ve, oˇ siˉ nyi leh a nyi, chaw naˇ liˇ naˇ mawˇ yaꞈ maˇ yeˇ cawˇ lehˬ, lehˬ k'oˆ maˇ siˉ nyi liˇ g'a te lawˬ ve emergency ve lehˬ, emergency situation hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ liˇ emergency yawˇ geh chaw naˇ sheˍ cawˇ sheˍ pa taw leh, siˉ nyi liˇ yawˇ g'uˇ naˍ ve sheˍ cawˇ liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo leh a mawˬ teˇ geh g'aw ve lehˬ, hk'e ve siˉ nyi liˇ leh emergency maˇ te ve maˇ hpehꞈ maˇ te ve, suh ve sheˍ sheˍ maˇ te ve, emergency situation hpehꞈ ve siˉ nyi liˇ nawˬ g'a te sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ emergency mehˉ ve a nyi siˉ nyi haꞈ a nyi set aside te ce, holy hpehꞈ yaˇ pa taw leh honor Sabbath day te k'oˆ sheˍ lehˬ, a meh suhˍ kaˇ laˇ miˇ a co laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ sheˍ teˇ pawˆ pawˆ ve lehˬ, saˍ laꞈ a htoꞈ te leh siˉ nyi haꞈ kanˍ taˇ te k'oˆ sheˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nehˉ mawˇ te sheˍ, nehˉ hkuˆ te sheˍ, cuˬ te oˇ te sheˍ, siˉ nyi a liˇ te maˇ jaˇ lawˬ hehꞈ lehˬ k'oˆ sheˍ hkanˍ htaˍ tawˆ sheˍ yaˇ lehˬ, chi ve g'awˬ a nu ve mvuhˇ miˬ mehˉ pa taw leh nawˬ siˉ nyi maˇ te ve, chi ve liˇ emergency maˇ a laˇ hk'a shuˍ yaˇ lehˬ, emergency teˇ maˇ a laˇ hk'a shuˍ yaˇ siˉ nyi maˇ te ve shu g'a tawˆ yaˇ. Nawˬ siˉ nyi kanˍ te g'a laˬ, oˇ ngaˬ bon yaˇ leh ngaˬ kanˍ maˇ te ve, okay, I don't have a job k'oˆ a lawˬ. Hk'e ve hkawehˇ liˇ family ve g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ kaꞈ hu g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ maˇ g'awˬ, oˇ ve te maˇ g'a lawˬ. Kanˉ g'a te sheˍ. A miˇ htaˇ ngaˬ heh a pi chehˇ htaˇ lo lehˬ, a pi kaˇ laˇ maˬ, ngaˬ heh liꞈ hpu maˍ htaˇ lo lehˬ, saˍ laꞈ mvuhˇ liꞈ htawˇ ngaˬ heh liꞈ haˉ ceh dawˇ sheˍ lehˬ, hk'e ve teˇ pehˇ k'oˆ sheˍ, siˉ nyi maˇ te ve, awˬ nuˇ ve kanˉ siˉ nyi maˇ te sheˍ teˇ cawˬ bon chehˇ maˇ factory lo maˇ lo ca kawˆ te heh, yiˬ leh leh k'oˆ sheˍ lehˬ, oˇ hk'e liˇ a ceh te haˍ lawˬ lehˬ, chi hk'e liˇ G'uiˬsha shiˍ awˬ chi a, chi liˇ emergency situation teˇ maˇ a ceh shuˍ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ hpehˇ g'a ve siˉ nyi kaˇ lo ca htaˇ siˉ nyi maˇ cawˇ sheˍ a ve, maˇ cawˇ sheˍ a, awˬ k'awꞈ ca leh ca ngawˬ lehˬ ve chi a, siˉ nyi hpehꞈ ve pa taw nyi tanˍ yawˇ yanˇ gaˇ lehˬ daꞈ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, hk'e liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hk'e cawˇ sheˍ lehˬ, awˬ nuˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw chi liˇ ve tawˇ k'ai sheˍ liꞈ teˇ shaˉ lehˬ, teˇ shaˉ ka naˉ neh teˇ chi te leh, ve teˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo cawˇ yaꞈ sheˍ leh Ten Commandments k'oˆ sheˍ, ပရိယတ် 10 hkawˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. ပရိယတ် 10 hkawˇ nyi chi ve leh a yeˇ sheˍ mehˍ. ပရိယတ် 10 hkawˇ chi ve, ပရိယတ် 10 hkawˇ nyi chi ve a yeˇ sheˍ awˬ lawn ve, ပရိယတ် 10 hkawˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ shiˉ nyi awˬ lawn haꞈ k'oˆ laˬ lawˬ teˇ ngawˬ e te yanˇ htaˇ lehˬ, ပရိယတ် 10 hkawˇ, ပရိယတ် chi ve, let me see, tawˇ k'ai sheˍ liꞈ, teꞈ shaˉ leh ကဏန်းနဲ့ဟေမ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ ngawˬ shaˍ. ကဏန်းနဲ့ဟေမ awˬ hk'aw leh, chi ve ပရိယတ် 10 hkawˇ k'oˆ ve mehˍ. 10 bon laꞈ sheˍ Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ပရိယတ် 10 hkawˇ piˇ leh, ve tawˇ k'ai sheˍ liꞈ ve teꞈ shaˉ te leh ကဏန်းနဲ့ဟေမ hk'aw k'oˆ ve, shiˉ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ sheˍ haꞈ nyi heˆ g'a dawˇ nawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ kanˉ te caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ nyi cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ suhˍ nyi teˇ nyi lehˬ daꞈ kehˬ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ, nawˬ ve ceˇ caˇ leh nawˬ geh chehˇ laˬ sheˍ hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, teˇ chaw-ehˉ kanˉ maˇ g'a te. Awˬ lawn ve awˬ nyi chi ve, awˬ lawn ve awˬ nyi chi ve hk'awꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ mvuhˇ naw laˇ shawˉ yi leh oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ sheˍ hk'a lehˬ lehˬ hpaˍ haꞈ te hpanˍ peuˬ leh suhˍ nyi teˇ nyi htaˇ g'a jehˇ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh ngaˬ lehˬ awˬ nyi chi ve teˇ nyi haꞈ awˬ bon naꞈ viˉ leh daꞈ kehˬ viˉ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi haꞈ k'oˆ laꞈ sheˍ. Hk'e ne k'oˆ laꞈ sheˍ mehˍ. Awˬ nyi teˇ nyi te leh hk'awꞈ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te sheˍ lehˬ, G'uiˬsha liˇ kanˉ te sheˍ mehˍ, kanˉ te sheˍ maˇ shaˉ-oˬ. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ nyi te leh hk'awꞈ nyi awˬ hk'aw lo kanˉ shawˉ te piˇ leh, suhˍ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ shaˉ sheˍ-oˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e ne k'oˆ laꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ve tawˇ k'ai sheˍ liꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ laꞈ sheˍ. Yawˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ ceˇ, nawˬ yaˇ paˍ lehˬ yehˬ hk'aw maˇ g'a chehˇ-oˬ ceˇ, shiˍ ve leh bon yehˬ lo g'a jiˇ lawˬ k'oˆ sheˍ. Nawˬ yaˇ miˇ liꞈ hkeh yaˇ g'a jiˇ lawˬ ceˇ, bon yehˬ lo maˇ yiˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ piˇ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo kaꞈ mehˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ lehˬ maˇ k'oˆ taˇ te ceˇ k'oˆ ceˇ lehˬ, k'oˆ piˇ lehˬ nawˬ ve awˬ pon nawˬ bon maˍ piˇ yaˇ leh yehˬ na maˇ na sheˍ awˬ g'aˇ piˇ nawˬ g'a k'oˆ lawˬ ceˇ lehˬ. Hk'e ve nawˬ geh chehˇ laꞈ sheˍ awˬ ceˬ lehˬ servant k'oˆ ve teˇ hpaˍ ha liꞈ taˇ chehˇ ve ceˇ, a naꞈ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai k'oˆ ve ceˇ. Lehˬ hkehˉ chaw nawˬ geh la zuhˆ chehˇ yehˬ la chehˇ yehˬ teˇ hpaˍ ha liꞈ shiˍ ve leh a naꞈ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai ceˇ lehˬ, teˇ g'aˇ liꞈ no one will not work ceˇ mehˍ, teˇ g'aˇ liꞈ kanˉ maˇ g'a te k'oˆ sheˍ. Teˇ g'aˇ liꞈ kanˉ maˇ g'a te ceˇ. Kanˉ maˇ g'a te ceˇ. Moˉseˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ve ngawˬ e te yanˇ htaˇ ပရိယတ် 10 hkawˇ ve a meh a nyi yehˇ chehˇ sheˍ mehˍ leh leh hpaˍ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ shuˍ ve shiˉ nyi teˇ nyi a gaˇ ve chaw maˇ a ceh a ve struggle hpehꞈ sheˍ mehˍ. Ngaˬ mehˉ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ ngaˬ mehˉ a kuˬ taˇ piˇ k'oˆ sheˍ. A meh G'uiˬsha mehˉ ve a nyi a kuˬ maˇ piˇ, a nyi hkeh ne yehˇ chehˇ sheˍ ve a. Chaw a taˇ dawˇ leh k'oˆ le, a nyi chaw maˇ dawˇ. Oˇ ve le a nyi hkeh ne yehˇ g'a chehˇ sheˍ. Hk'e ve awˬ pa awˬ yaˇ yawˇ yanˇ k'oˆ le, a meh a nyi awˬ pa awˬ yaˇ hkeh ne yawˇ yanˇ chehˇ, a nyi yehˇ chehˇ sheˍ. Shu ve miˇ nyi taˇ hkawˇ k'oˆ le, a nyi maˇ hkawˇ. Hk'e ve G'uiˬsha ha naˍ taw taˇ k'oˆ giˇ k'oˆ le, a nyi maˇ k'oˆ giˇ. Lehˬ ka ve teˇ yanˇ te leh kawˆ lehˇ awˬ hk'aw lo a nyi hkeh ne maˇ awˬ g'a yuˬ g'a chehˇ sheˍ. Ve obedient hkeh ne hpehꞈ sheˍ leh, hk'e maˇ hkawˇ oˇ ve suhˍ nyi teˇ nyi gaˇ e te yanˇ htaˇ chaw yaˇ maˇ yaˇ sheˍ hkeh ne na maˇ g'a sheˍ sheˍ mehˉ ve a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ sheˍ. Yawˇ a loˍ te gaˇ sheˍ pa taw leh lehˬ maˇ g'a sheˍ pa taw leh, shiˉ nyi liˇ te hpehꞈ-oˬ ve, ngaˇ beˬ hpehꞈ-oˬ ve, shaˍ bawˇ hpehꞈ-oˬ ve, hpaˇ hkiˬ lo k'ai-oˬ ve, choˬ k'ai oˇ k'ai te hpehꞈ-oˬ ve, chi ve emergency mehˉ-oˬ mehˍ. Emergency mehˉ-oˬ hkeh nawˬ ve yeˇ hkanˍ maˇ g'a leh lehˬ, ve te gaˇ sheˍ pa taw leh ha ceh te sheˍ. Awˬ nuˇ ve yeˇ hkanˍ g'a hkeh maˇ chi teˇ maˇ gaˇ ve shiˉ nyi liˇ yeˇ hkanˍ maˇ g'a leh te chehˇ sheˍ lehˬ, Saˍlaꞈmonˍ teˇ htawˇ ve a miˇ ngaˇ hehˉ k'oˆ a sheˍ, shiˉ nyi ve ngaˇ taˇ beˬ k'oˆ sheˍ. Ngaˇ taˇ beˬ k'oˆ sheˍ. Hk'e liˇ teˇ pehˇ awˬ saˍlaꞈ awˬ beˬ cawˇ ne leh k'oˆ sheˍ. Hk'e te saˍlaꞈ liˇ heˍ ka mi leh k'oˆ sheˍ naˍ, Beꞈ gaˇ ve k'ai awˬ k'ai hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ taˇ beꞈ oˇ lo shiˉ shaw mvuhˇ gaˬ hteˇ lehˬ, shiˉ shaw mvuhˇ gaˬ ve, van awˬ hk'aw shiˉ shaw mvuhˇ gaˬ ve awˬ nyi awˬ lo hpawˇ teˇ nyi geh ve ca leh, shiˉ shaw mvuhˇ gaˬ ve Monday geh, Monday hteˇ, Monday hk'aw gaˬ hteˇ ngaˬ beꞈ k'oˆ sheˍ leh, oˇ ve awˬ yawˇ laˇ awˬ yaˇ kuˉ hk'e leh yawˇ ve heˍ ka ca miˇ shehˇ sheˍ naˍ leh, awˬ ceh maˇ heˆ maˇ heˆ cawˇ law ka lo liꞈ shiˉ nyi awˬ leh, saˍ laꞈ awˬ hk'e k'oˆ hk'e maˇ hkawˇ ngaˬ dawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ nyi ve mehˆ jiˇ mehˆ ve a nyi teˇ kaˇ liꞈ maˇ heˆ cawˇ yehˬ hk'aw chehˇ la leh, bon leh G'uiˬsha haꞈ yawˇ yaꞈ cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Moˉseˍ ve tawˇ hkawˇ neˬ chi ve teˇ maˇ ve teˇ chi hkawˇ chi ve leh a yiˇ mehˍ, shiˉ naꞈ kehˬ htaˇ lo G'uiˬsha yawˇ piˇ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw, awˬ nuˇ awˬ ve a nyi na gaˇ sheˍ ve hk'e ne, obedient hk'e ne te g'a leh hk'e maˇ hkawˇ, maˇ na gaˇ leh ve a yiˇ maˇ yuˬ gaˇ leh, ve beˇ shehˍ maˇ g'aˇ leh g'a ve, a chi teˇ a yiˇ maˇ cawˬ ve chi teˇ a, maˇ te liˇ g'a hoˉ ve leh k'oˆ leh ca k'oˆ sheˍ, maˇ hpehꞈ leh a chi bon maˍ sheˍ le awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a cawˬ laˬ sheˍ leh leh hpaˍ, hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ hk'aw hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ, teˇ maˇ liˇ taˇ yuˬ hk'aˬ k'oˆ yaˇ, teˇ maˇ liˇ taˇ yuˬ keˬ k'oˆ sheˍ, hkawehˇ cawˬ laˬ ve hk'e yaˇ awˬ neˇ g'aw leh, ve na yuˬ leh a shaꞈ teˇ k'ai k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha shaˉ tiꞈ pehˍ laˬ sheˍ mehˍ nyi ha lehˬ. Hk'e ve bon maˍ sheˍ le awˬ leh nyiˇ ma awˬ hk'aw lo hk'e ne g'aw, Laˇ huˍ ve liˇ g'aw, Kaˇlaˇ ve liˇ g'aw hk'e te g'aw lehˬ, hk'e ve le leh shiˉ nyi le k'oˆ sheˍ a yiˇ hkawˇ taw cawˬ sheˍ nyi heˆ shiˍ tuˬ yaˇ oˬ. Shiˉ nyi bawˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon naˆ sheˍ le k'oˆ sheˍ, a shiˉ le k'oˆ peuˬ leh shiˉ nyi bawˬ lehˬ, sanctify k'oˆ sheˍ, holy k'oˆ sheˍ lehˬ, hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a nyi yawˇ k'oˆ sheˍ, remember the Sabbath day to keep it holy lehˬ, shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ nyi ma taˇ miˬ ve ceˇ mehˍ. Remember ceˇ hk'aˬ htaˇ le, dawˇ nawˇ laˬ ceˇ. Shiˉ nyi ha nawˬ ve to keep holy ceˇ mehˍ. Daꞈ kehˬ tuˬ awˬ pon hk'e ne te ceˇ, nyi ma taˇ miˬ ve ceˇ, nyi ma taˇ miˬ le k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ a ceh warn nyi pehˍ ve sheˍ mehˍ, nyi ma maˇ g'a miˬ haw mehˍ nyi. Hk'e ve shu k'oˆ shu chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi maˇ na cawˬ liˇ hpu hk'aw ngaw leh a nyi a yiˇ yuˬ cawˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Remember the Sabbath day to keep it holy k'oˆ sheˍ. Unless emergency lehˬ, a shiˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ lehˬ, emergency maˇ heˆ ve, keep holy k'oˆ sheˍ. Keep holy k'oˆ sheˍ. Chi ve a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ cawˬ lawˬ lehˬ, awˬ baˬ awˬ lo k'ai leh dawˇ le, a nyi taˇ te, emergency Monday, shehˇ shehˇ Monday nawˬ awˬ pon Monday te leh Saturday maˇ chehˇ haw lehˬ, lawˆ chehˇ haw, G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehˬ laˇ haw lehˬ. Hk'e ve awˬ nuˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn awˬ hk'aw lo, awˬ kaˍ awˬ piˇ liꞈ 35 ma te leh 2 ma awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, awˬ miˇ lehˬ lo the last sentence k'oˆ sheˍ, it was saying, whoever does any work on it shall be put to death k'oˆ ve, Moˉseˍ haꞈ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, a shu leh maˇ k'oˆ, shiˉ nyi haꞈ kanˉ te sheˍ, shiˉ nyi haꞈ kanˉ te sheˍ chaw ve, put to death ceˇ mehˍ, put to death ceˇ, g'a te suh law ceˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ piˇ yaˇ teˇ chi hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ maˇ na leh, ca kawˆ te ve a shu te le sheˍ ve, put to death k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a meh nyi dawˇ ve lehˬ, ngaˬ shiˉ nyi liˇ choˬ k'ai oˇ k'ai te chehˇ lehˬ, ngaˬ maˇ g'a suh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ lehˬ, ngaˬ teˇ chaw maˇ hpehꞈ pa oˇ hk'e ca dawˇ ve yoˬ. Hk'e maˇ hkawˇ the last day lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ sheˍ mehˉ ve nawˬ miˬguiˬ sha lo g'a naˆ tawˆ sheˍ mehˉ ve g'a suh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha put to death te law mehˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma taˇ miˬ ve remember ceˇ mehˍ, remember ceˇ. G'uiˬsha yawˇ hehnˇ chaw k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ tawˇ lehˬ, G'uiˬsha bawˬ lehˬ a miˇ htaˇ a meh co co maˇ peꞈ maˇ pa sheˍ G'uiˬsha teˇ laˇ mehˍ. A miˇ htaˇ mawˇ hpaˍ miˇ hpaˍ te leh a meh a nyi co te ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ yaˇ mehˍ. Hk'e ve a shu liˇ shiˉ nyi kaꞈ maˇ g'a te ceˇ. Jesus said, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, a miˇ nyi, yehˇ nyi leh tomorrow I am the same k'oˆ sheˍ. I am the same k'oˆ sheˍ. Awˬ kawˇ htaˇ lo a cawˬ laˬ sheˍ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ ve mawˇ hpaˍ miˇ maˇ hpaˍ htaˇ lo a, Awˬ pa geh yawˇ chehˇ laˬ sheˍ yaˇ, yawˇ cawˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh a miˇ nyi yehˇ nyi co co ngaˬ cawˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ yaˇ oˬ, yawˇ liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha haꞈ canˇ chi chaw bvuhˬ leh lehˬ, G'uiˬsha ve canˇ chi chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ laˬ liˇ maˇ na yuˬ sheˍ, shawˍ hk'a sheˍ, rejection te sheˍ, rebellion te sheˍ, a yiˇ maˇ yuˬ te lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ e te yanˇ htaˇ, chaw four generation awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ punishment te ve tuˬ ce. Lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shawˍ hk'a yaꞈ yiˇ maˇ yuˬ sheˍ, four generation ce mehˍ, awˬ co e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ciˍ yaꞈ ve tuˬ k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ laˬ sheˍ law leh, hk'e maˇ hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a na sheˍ chaw bvuhˬ lehˬ, yawˇ k'oˆ sheˍ, ve laiˉ hawehˇ laiˉ paˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ taking care te ve tuˬ ce. G'uiˬsha yawˇ ngawˬ leh haꞈ shaˍ ve tuˬ k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, observe the Sabbath day to keep it holy ce. Shiˉ nyi ve teˇ maˇ haꞈ observe te hk'e ne dawˇ laꞈ, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Saturday gaˇ ve nawˬ bon hk'e ne g'a lawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, awˬ nuˇ liˇ bon lawˬ hk'e maˇ hk'oˆ Saturday gaˇ ve bon hk'e ne lawˬ leh G'uiˬsha haꞈ naˆ hoꞈ hk'e ne g'a te sheˍ. Tomorrow is Sunday mehˍ G'uiˬsha, ngaˬ haꞈ chu te oˇ te maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, nawˬ geh bon yehˬ lo cawˇ yaˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ leh, dawˇ hk'aˇ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ geh chehˇ g'a tuˬ awˬ pon, ha k'aˬ leh gaˬ la-o leh nawˬ preparation Saturday haꞈ bon hk'e ne lawˬ leh hk'e ne zuhˆ la leh, shiˉ nyi gaˇ ve a naꞈ teˇ naˇ tuˬ leh, teˇ kiˬ teˇ cawˇ te leh bon yehˬ cawˇ yehˬ lo g'a k'ai yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ ve laꞈ chi Liꞈ hpu k'oˆ ve tehꞈ, shiˍ ve leh k'ai leh G'uiˬsha yawˇ yanˇ chi teˇ ceuˬ g'a te sheˍ yaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ ve ce, shiˉ nyi haꞈ a shu hk'a yawˇ yanˇ chaw teˇ hpaˍ haꞈ ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ ve sheˍ k'oˆ sheˍ. Cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, as the Lord your God command, G'uiˬsha keep holy leh k'oˆ sheˍ lehˬ, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ command te laˬ mehˍ. Command k'oˆ sheˍ lehˬ, command k'oˆ sheˍ ve a, maˇ te maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Maˇ te maˇ hpehꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ hpehꞈ yaˇ lehˬ, tawˇ pa haˉ te ve, taˍ haˉ cawˇ ve yawˇ ve commander cawˇ sheˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ na cawˇ sheˍ. Awˬ na ve hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, taˍ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ te liˇ maˇ hpehꞈ, maˇ te ve lehˬ, punishment te sheˍ lehˬ, htanˍ htoˆ sheˍ lehˬ, choˬ ve ciˍ yanˍ sheˍ awˬ ceuˬ yawˇ geh gaˬ sheˍ yaˇ lehˬ, awˬ na punishment, awˬ na yawˇ command te laˬ ve g'a g'aꞈ te sheˍ. Teˇ maˇ liˇ pon maˇ g'a, kaꞈ naˉ neh teˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˇ liˇ pon maˇ yawˇ g'a g'aꞈ te law mehˍ. Hk'e ve G'uiˬsha meh a nyi a k'oˆ laˇ sheˍ, observe the Sabbath day to keep it holy, as the Lord your God commanded k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ คำสั่ง hpehꞈ laˇ sheˍ. Maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ leh k'oˆ leh, คำสั่ง hpehꞈ laˇ sheˍ teˇ maˇ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ 50 leh 13 leh awˬ hk'aw lo ngawˬ e te yanˇ htaˇ, honor of Sabbath, doing away evil ce, you will happy. Shiˉ nyi haꞈ evil hpawˇ kaꞈ maˇ te sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ, haiˬ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ maˇ te sheˍ chaw lehˬ, g'a ha leh sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Yaˍkoˆ haꞈ piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Shiˉ nyi haꞈ a nyi ve shaˍ tiꞈ hkeh nehˉ taˍ leh, daꞈ sheˍ leh te, G'uiˬsha yawˇ yanˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh te sheˍ chaw ve g'a ha leh sheˍ ce mehˍ. Leh Yaˍkoˆ haꞈ piˇ laˬ sheˍ, mvuhˇ miˬ uiˍ ve awˬ hk'aw lo a nyi liˇ g'a chehˇ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, hk'e maˇ hkawˇ shiˉ nyi haꞈ ve, shiˉ nyi gaˇ liˇ, awˬ lawn Monday haꞈ, Monday awˬ nyi haꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ, Tuesday awˬ nyi haꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ, Wednesday awˬ nyi haꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ, Thursday awˬ nyi haꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ lehˬ, Friday, Saturday awˬ nyi haꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ ve, yawˇ k'oˆ sheˍ evil ce mehˍ. Ve G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon maˇ na awˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, ve maˇ yawˇ yanˇ sheˍ pa taw leh, hk'a shuˍ hk'aˬ htaˇ le a shaꞈ teꞈ sheˍ sheˍ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve evil k'oˆ sheˍ law lehˬ, sheˍ pa taw a nyi shaˍ tiꞈ taˍ ponˬ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ maˇ taˍ te sheˍ liˇ a meh taˍ leh, shaˍ tiꞈ taˍ ve k'o k'awꞈ daꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a meh Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ liꞈ awˬ leh kawˆ leh awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo teˇ tawn cawˬ sheˍ law lehˬ, New Testament awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ awˬ kawˆ awˬ hk'aw lo, awˬ leh kawˆ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ a k'oˆ ve, There remain then Sabbath rest for the people of God. Yawˇ k'oˆ sheˍ, shiˉ nyi teˇ nyi awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw g'aˇ g'a jehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ laˇ sheˍ. Tawˇ hkawˇ teˇ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ, Kaˇlaˇ ve g'awˬ lehˬ, Hebrew chapter 4 verse 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ law. There remain then a Sabbath day rest for the people of God. G'uiˬsha a nyi haꞈ maˍ laˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha yawˇ haꞈ hkeh nehˉ ca daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ hkeh nehˉ maꞈ chehˇ shiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ. People often consider Sabbath keeping a burden or worse, but the Bible pointed to the Sabbath as a day of holy. Jesus said leh, so chaw maˇ awˬ leh a ciˉ ngaˬ teˇ teˇ pawˆ k'oˆ peuˬ leh dawˇ shehˍ leh, shinˉ nyi ve shinˉ nyi teˇ nyi a chaw awˬ viˉ hawˉ jaˇ sheˍ, burdens hpehꞈ sheˍ leh, shinˉ nyi teˇ nyi htaꞈ worse te sheˍ, a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo le leh maˇ kawˆ daꞈ sheˍ mehˆ. Burden leh awˬ worse hpehꞈ sheˍ, maˇ kawˆ daꞈ sheˍ mehˆ. Hk'e maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu aꞈ nyi aꞈ maˍ laˬ sheˍ ve, awˬ nyi ve G'uiˬsha awˬ bon na sheˍ, k'oˆ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ sheˍ law. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, Maˍkuˆ 2 ma 13 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, The Sabbath day was made for man, and not man for the Sabbath day. Maˍkuˆ 2 leh 13 ma k'oˆ sheˍ, shinˉ nyi ve a nyi chaw yaˇ awˬ pon te laˬ sheˍ ce. Shinˉ nyi mehˍ. A nyi chaw yaˇ awˬ pon te laˬ ce. Chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi te laˬ sheˍ mehˍ ce. Cawˬ kiˇ chi teˇ na g'a chehˇ laˇ. The Sabbath day was made for man, and not man for the Sabbath day. Shinˉ nyi ve a nyi chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ te laˬ sheˍ ce. A nyi hk'a k'oˆ meh, shinˉ nyi ca te laˬ sheˍ mehˍ ce. A htoꞈ te leh G'uiˬsha shinˉ nyi chi ve a nyi awˬ pon ca te laˬ, yawˇ ha k'aˉ sheˍ mehˍ. A ciˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ, Monday through Saturday kanˉ maˇ jaˇ. G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ tuˬ le ca te maˇ g'a. Chi pa taw leh G'uiˬsha yawˇ ha k'aˉ leh, chaw yaˇ awˬ pon shinˉ nyi teˇ maˇ te ve laˇ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ geh k'ai leh naˍ hoꞈ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ geh k'ai leh tawˇ oˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ sheˍ awˬ nyi hpehꞈ tuˬ lehˬ ve, G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ te laˇ sheˍ ve teˇ nyi, teˇ nyi leh hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh, shinˉ nyi teˇ nyi a yiˇ yuˬ leh taˇ hk'aˬ viˉ k'oˆ sheˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai te yanˇ htaˇ, a meh bon yehˬ maˇ g'a k'ai sheˍ leh, bon yehˬ g'a k'ai te yanˇ htaˇ shinˉ nyi haꞈ taˇ hk'aˬ viˉ ponˬ laˇ sheˍ, hk'aˬ sheˍ leh awˬ nu awˬ taˇ hk'aˬ viˉ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi maˇ heˆ awˬ nu awˬ physical work te kanˉ te sheˍ, naꞈ jaˇ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi lehˬ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, ngaˬ ve awˬ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. This is the day that the Lord has made k'oˆ sheˍ. Let rejoice k'oˆ mehˍ. Shinˉ nyi teˇ nyi yawˇ hpanˍ laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, yawˇ te laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ, ha lehˬ ha k'a ha lehˬ loˬ k'oˆ sheˍ. A nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Luˉkaꞈ 4 hk'aw k'oˆ sheˍ, Luˉkaꞈ 4 leh 31 tehꞈ 35 ma awˬ hk'aw lo g'aw ngawˉ ve leh, nyi le g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ yawˇ shinˉ nyi htaˇ chaw naˆ haꞈ g'uˬ naꞈ ve sheˍ k'oˆ sheˍ. Jesus healed on Sabbath day mehˍ. Yeˍsuˆ yawˇ chi mehˆ ngaˬ chi k'oˆ heˍ lehˬ, shinˉ nyi htaˇ le emergency ve g'a te lawˬ. Yawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi mehˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo synagogue awˬ hk'aw lo chaw mawˬ leh yawˇ g'uˬ naꞈ ve sheˍ k'oˆ sheˍ lehˬ, chi ve shinˉ nyi htaˇ emergency yaˇ yawˇ maˇ te ve k'o, maˇ hkehˉ vaꞈ ehˉ, tomorrow ve Monday hpehꞈ leh mvuhˇ teˇ yanˇ htaˇ emergency hpehꞈ te yawˇ g'uˬ naꞈ ve laˬ, yawˇ le bon maˍ, bon geh laˬ leh yawˇ le ve shiˍ yaˇ shinˉ nyi htaˇ emergency yawˇ te shiˍ yaˇ leh chaw nuˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ shinˉ nyi htaˇ kanˉ te lawˬ hehꞈ leh k'oˆ sheˍ. Shinˉ nyi htaˇ maˇ te cawˇ, chaw naˆ maˇ g'uˬ cawˇ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ deˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ kehˉ nehˬ teˇ maˇ miˬ kuˬ hk'aw ka chaw ve nawˬ maˇ g'aw hk'aˬ ve laˬ. Shinˉ nyi le g'a g'aw hk'aˬ ve law k'oˆ emergency hpehꞈ sheˍ pa taw leh, hk'e ve emergency ve g'a te lawˬ k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, emergency mehˆ ve shinˉ nyi taˇ te, holy hpehꞈ sheˍ leh, honor hpehꞈ sheˍ leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. To heal on Sabbath day leh k'oˆ lehˬ, shinˉ nyi haꞈ g'uˬ naꞈ ve sheˍ awˬ ceuˬ. Yeˍsuˆ te yaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai mehˍ shinˉ nyi htaˇ yawˇ maˇ chehˇ haw. Yawˇ a nyi aꞈ te maˍ laˬ sheˍ lehˬ, Luˉkaꞈ 6 te leh, Luˉkaꞈ 6 ma, 6 ma te, 11 ma k'oˆ k'o, Jesus healed on Sabbath day, chaw liˇ teˇ kaˇ cawˇ sheˍ lawˬ. A ciˉ liˇ, a ciˉ awˬ ve, Maꞈhtehˍ liˇ, Maꞈhtehˍ liˇ leh a ciˉ teˇ mehˍ lawˬ, a ciˉ teˇ, a ciˉ ve g'uˬ naꞈ ve sheˍ teˇ ve, Maꞈhtehˍ liˇ lawˬ, Maꞈhtehˍ liˇ 12 ma 9 leh 14 leh hk'aw lo Yeˍsuˆ bon yehˬ hk'aw lo chaw naˆ g'uˬ naꞈ ve sheˍ leh chaw maˇ awˬ complain te leh Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ, liˇ bawˇ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ haꞈ condemn te sheˍ, maˇ te cawˇ, maˇ g'uˬ naꞈ cawˇ k'oˆ sheˍ. Maꞈhtehˍ 12 a 9 leh 14 leh, shawˍ Luˉkaꞈ 6 ma te leh, 6 ma 11 awˬ hk'aw lo liˇ yawˇ shinˉ nyi htaˇ yawˇ g'uˬ naꞈ ve sheˍ. Jesus healed on Sabbath day. Shinˉ nyi htaˇ yawˇ bon yehˬ lo k'ai sheˍ. Hk'e ve Liꞈ hpu awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo Sabbath day g'uˇ suhˍ 7 nyi jaˇ leh, hk'e ve uˇ ve haꞈ ngaˬ biˇ maˍ gaˇ sheˍ. 7 nyi htaˇ bon yehˬ kaꞈ cawˬ law, 7 nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lo k'ai sheˍ a nyi g'a mawˬ law k'oˆ sheˍ. A nyi g'a shiˍ sheˍ, Liꞈ hpu awˬ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ law. Teˇ pawˆ htaˇ Yeˍsuˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo 7 nyi htaˇ miˇ laˬ leh, a shaꞈ 12 hkawꞈ htaˇ Hpaˍriˍsehˇ, Saˍduˆkehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ haꞈ ve Liꞈ hpu awˬ lawn awˬ tawn maˍ daꞈ chehˇ lo k'oˆ sheˍ leh, shu hk'a pehˇ mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ anˇ jaˇ leh k'oˆ sheˍ leh, yaˇ paˍ nyi 12 hkawꞈ le, cuˇ yiˍ hkeh taw ma cawˬ ve hk'aˬ lo ca henˇ sheˍ naˍ leh k'oˆ leh shu le anˇ jaˇ leh k'oˆ sheˍ, uˇ ve liˇ 7 nyi mehˍ bon yehˬ lo k'ai sheˍ mehˍ. Yawˇ yehˬ lo maˇ chehˇ chehˇ awˬ pa awˬ yeˬ geh yawˇ bon yehˬ lo k'ai leh, ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ ve sheˍ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo cawˬ yeˬ-a leh, Maˍkuˆ liꞈ 6 ma te leh 2 ma awˬ hk'aw lo synagogue k'oˆ sheˍ leh, when he was 12 years old. Hk'e ve Maˍkuˆ 2 ma 17 ma te leh 18 ma k'oˆ sheˍ, Sabbath day is made of us. Chi k'oˆ piˇ leh, 7 nyi a nyi awˬ pon te laˬ sheˍ-oˬ k'oˆ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ lehˬ the kingdom of Sunday ce. Yeˍsuˆ awˬ lehˬ ve the king mehˍ. Jawˇmawˇ nu htaˇ lo jawˇmawˇ, G'uiˬsha htaˇ lo ve G'uiˬsha, suh leh k'awꞈ te leh Awˬ pa ve laˇ yaꞈ hpawˇ chehˇ sheˍ. Uˇ ve hpaˇ lehˬ Sunday awˬ pon yawˇ jawˇmawˇ nu hpehꞈ ce. Yawˇ Sunday awˬ pon yawˇ jawˇmawˇ nu hpehꞈ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw 7 nyi a yeˇ hkawˇ taw ve sheˍ, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, seven promise k'oˆ sheˍ. Nawˬ 7 nyi haꞈ G'uiˬsha promise te laˬ sheˍ. Teˇ geh ngawˬ ve lehˬ, seven promises k'oˆ sheˍ. Teˇ ma awˬ hk'aw lo a gift of time ce. A nyi G'uiˬsha geh k'ai leh awˬ yanˇ yuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ yanˇ pehˍ laˬ sheˍ ce. Promise te tuˬ, awˬ bon naˆ lawˇ mehˍ lehˬ, awˬ bon awˬ shiˍ naˆ lawˇ mehˍ, 7 nyi haꞈ yawˇ yaˇ mehˍ, a kuˬ piˇ mehˍ, awˬ g'aˇ yuˬ mehˍ leh k'oˆ leh yawˇ promise te laˬ sheˍ ve yawˇ laˇ shawˍ pehˍ tuˬ a nyi haꞈ lehˬ, a gift of time ce, awˬ yanˇ a nyi laˇ shawˍ pehˍ laˬ sheˍ ce leh a nyi bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha a kuˬ piˇ cawˇ. Nyiˇ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo freedom from work lehˬ, kanˉ maˇ g'a te, freedom cawˬ sheˍ. Bon yehˬ oˇ ve 7 nyi awˬ hk'aw lo lehˬ, Monday through Saturday awˬ freedom maˇ cawˬ, a nyi kanˉ g'a te caˇ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, 7 nyi awˬ freedom from work kanˉ taˇ te k'oˆ sheˍ. Hk'e ve shehˍ lehˬ awˬ hk'aw lo a blessing of joy, 7 nyi yaˇ nawˬ taˍ i yawˇ yanˇ shiˍ cawˇ ve ha lehˬ shiˍ awˬ bon hk'a pehˍ vaˇ naˍ lawˬ ce. Awˬ lehˬ awˬ hk'aw lo a special blessing from our children lehˬ, a nyi yaˇ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha yawˇ take care ce, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naˆ ve laˬ ce. Awˬ bon geh liˇ paˍ maˇ cawˬ, awˬ g'uˇ liˇ hkeh ne teˇ g'aˇ sheˍ lehˬ, teˇ tanˇ piˇ teˇ tanˇ hkeh ne piˇ sheˍ, high school piˇ leh, continue university ve sheˍ, ca leh continue awˬ bon henˇ a sheˍ ve te, G'uiˬsha yawˇ take care law nawˬ G'uiˬsha geh 7 nyi yawˇ yanˇ leh G'uiˬsha geh k'ai chehˇ, G'uiˬsha geh a kuˬ piˇ chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ take care ve law ce. Hk'e ngaˇ ma awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ security ce. Nawˬ awˬ to, nawˬ mvuhˇ ma awˬ to, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ pon security cawˬ sheˍ lehˬ, shu shu sha sha te maˇ htawˇ security G'uiˬsha yawˇ ngawˬ leh security cawˬ ve sheˍ yaˇ ce lehˬ. Hkawꞈ ma k'oˆ sheˍ renewal in Christ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ awˬ suhˍ, shaˍ caꞈ awˬ suhˍ kawˆ te, kawˆ te, kawˆ te sheˍ a nyi hpehꞈ sheˍ ce renewal in Christ. Nawˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai ve, nawˬ bon lawˬ sheˍ mehˍ laˬ lehˬ, ponˬ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ yaˇ dawˇ yaˇ te awˬ ceuˬ venˇbaˆ hpehˇ mehˍ G'uiˬsha, nawˬ G'uiˬsha haꞈ renew kawˆ te sheˍ. Awˬ ve ka tiꞈ shaˍ caꞈ awˬ suhˍ kawˆ te, awˬ ve venˇbaˆ hpehˇ yaˇ nyi taˍ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leh chehˇ g'a tuˬ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve tuˬ awˬ bon naˆ a sheˍ lehˬ, k'oˆ leh nawˬ renew kawˆ te sheˍ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo lehˬ bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai leh, teˇ geh bon lawˬ sheˍ lehˬ. Hk'e ve suhˍ ma awˬ hk'aw lo hope of eternity lehˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'ai leh teˇ geh bon lawˬ sheˍ a nyi, co co ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, co co ve chehˇ kuiˬ awˬ lawn a nyi dawˇ lawˬ leh a nyi k'ai sheˍ sheˍ lehˬ, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'oˆ sheˍ a yeˇ G'uiˬsha, bon yehˬ cawˇ yehˬ k'oˆ sheˍ G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yawˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ te laˬ sheˍ, bon yehˬ cawˇ yehˬ a nyi g'a yeˇ lo mehˍ. Nawˬ ve awˬ to liˇ G'uiˬsha yawˇ ve bon yehˬ, bon yehˬ ce lehˬ, hk'e ve na physical ve bon yehˬ na ve liˇ G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ bon yehˬ cawˇ yehˬ ve k'ai tuˬ awˬ pon, a kuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e mehˍ ve nawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ ve a kuˬ ca piˇ maˇ g'a, bon lawˬ maˇ g'a, especially laˇ ve Kaˇlaˇ miˇ yehˬ ve lehˬ, ve lo shaˉ kiˬ maˇ cawˬ, paˍ cawˇ yehˬ diˇ diˇ te ve lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw leh te g'a sheˍ. Chi pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, G'uiˬsha geh g'a jiˇ k'ai g'a te sheˍ awˬ ceuˬ, a nyi g'a te sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e ve shiˉ nyi ve awˬ ceuˬ haꞈ k'oˆ ve maˇ jaˇ hk'e maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ nyi hk'e taw taˍ laˬ shaˍ leh, nyi liˇ caˍ leh g'awˬ ngawˬ leh kawˆ dawˇ ngawˬ leh, shiˉ nyi yawˇ yaꞈ nyi teˇ maˇ cawˬ ve leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ sheˍ Liꞈ hpu hpehꞈ sheˍ mehˍ lehˬ, hk'e chi pa taw laˬ chi bon maˍ sheˍ liˇ awˬ leh nyi ma awˬ hk'aw k'oˆ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a cawˬ laˬ sheˍ teˇ maˇ liˇ taˇ yuˬ hkanˍ, i liˇ taˇ i leh k'oˆ sheˍ mvuh teˇ maˇ a yeˇ sheˍ mehˍ. Hk'e pa taw a nyi maˇ yuˬ hkanˍ cawˬ maˇ i cawˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, oˇ hk'e hk'a na e chaw teˇ hpaˍ awˬ bon i viˉ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ viˉ lehˬ, chehˇ sha mvuhˇ sha viˉ lehˬ, G'uiˬsha hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon i jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon i jaˇ mehˍ. Thank you.